saçmalama Taşlıoğlan. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Git buradan, öldürecek seni. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Yalvarırım, öldürecek seni. Geçen seferden yarım kalan bir hesabımız vardı. Şimdi o hesabı kapatma vakti. Madem ki geberdin diye attığım çukurdan çıktın, bu işi bitirelim. Gökçe Hatun bırak. İstediğini aldı. Bak karşındayım. Onun çilekeş ruhunu sonsuza kadar azat edeceğim. O benden onca gülü aldı. Ben de senden onu alacağım. Kısasa kısasa Taşlıoğlan. Kısasa kısas. Eğer hatunun uslu duraydın, yaşayacaktı. Belki senin acınla kahrolacaktı. Ama yine de yaşayacaktı. Benim meselem Ertuğrul'la. Onun kanından olanlarla. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Seni de öldürecek, yalvarırım git Tuğtekin git. Olur git. Hayır. Senin çilekeş ruhunu sonsuza kadar azat ediyorum. Ben sana aidim Tuğtekin. Ebediyen sana aidim. Çok. Hayır, hayır, hayır.